Oh, okay, mandibulise kubabukeli kuqala. Lo ume apha uthethayo uAphiwe Inqani Fani. Isiduko Ngasela uzalwa nguMadlamini. Ukuqala kwam ke ndizawucacisa ngeebhizinesi endikhe ndazivula ndabetheka kuzo, but ndazixelela uba andizuncama. Into xa uyifuna iye yakho awuncami. Sendixelela ke nabaza emveni kwam abafuna uvula ii-businesses. Mna ndiqale ukuvula ibhizinesi, ndavula i-gym uqala kwam eyayiHighbo Aphiwe's Gym ngoko. Ndadlula kuleyo into ndavula i-laundry, nayo yayiHighbo Aphiwe's Laundry. I-idea lena yezi bhizinesi zivulileyo yothatha ijim uzise elokishini inqabile, yayingekho ngelaa xesha. Iphinde uzise ilondri elokishini, yayingekho yona kuqala ngelaa xesha ndandizivula. Kwezo zinto ndaye ndabetheka kwezo zinto ezo, but ke ngoku apha ndikhoyo ngoku ndinekhawashi. Ikhawashi iqale njani? Le ndawo sikuyo ngoku yayitipu le, ilihlathi lityholo. Into endayenzayo ke mna ke ndafuna abantu, ndaqesha abantu uba bazondiklinela le ndawo ilahlwa kweyi-dumping site. Ndahamba ndaya kwiinto ezindawo ezithiwa oomasipala, ndawucela khona uklina le ndawo. Eklineni kwam le ndawo ndabona i-idea yoba mandivule ikhawashi, ndane-idea yoba mandivule ikhawashi. After ndigqibile uvula ikhawashi ndabona ukuba abantu xa bezohlambisa imoto bayalamba mos. So into endinoyenza, athengisiwe amathambo ngabantu, amathambo enkomo. Mna ndane-idea yoba mandithengise amathambo egusha. Athengiwe amathambo egusha, ndathengisa wona amathambo egusha kakhulu. Abantu ke besitsho uba hayi amathambo amamnandi, be-enjoya abantu amathambo. Ngoku apho ndikhoyo ke ngoku ndikwinto yoba ngubani uAphiwe. Mna ke ukuzichaza kwam ndinguAphiwe, ndikhulele eZiphunzane. Ndandifunda kwisikolo kwakusithiwa iNyathi Primary School. Ndaphuma primary, isikolo kwakuthiwa yi-primary. Ndaphuma apho ndaya eMzokhanyo High School. Ukuzama ke impilo ndazicreatela eli gama lithi Highbo. Why you say Highbo? Because zonke izinto if uzijongile into endithethe ngazo azikho apha eZiphunzane, uyayibona? Ayikho into eyi-Highbo usuke kuthiwe Highbo. So ayikho into eyayiyijim elokishini. Sajima kwiindawo esezihambela phambili, ooma-Virgin Active. Siphume apha elokishini siye etawuni, but mna ndavula ekhaya eyadini ijim. So ngoku ke ngoku ndabona ukuba abantu kunzima ukuhlambeni impahla, kunzima ukuhlambeni iingubo. So ke ngoku mna ndanaloo idea yoba hayi mani, why ndingathengi oomatshini bam ndizenzele iloni. So uAphiwe ngumntu othanda abantu, owaziwayo kakhulu, waziwa kakhulu special apha e-East London. So ukwaziwa kwam wonke umntu ufuna ubiza eli gama Hayibo Aphiwe, Hayibo, bayothuka le nto ithi Hayibo. So ngulo Aphiwe unjalo elungu. So far indlela yam last year ndizamile uqhuba, but ziba khona ii-challenges mos. Ii-challenges endibanazo ukuba abantu bayeza apha ekhawashi bazohlambisa imoto, and then i-delay kubasebenzi bam. But ngoku xa kuleli xesha bayazama uba fast. So ii-challenges zam, iikhawashi ezikhona apha eSlondon zinintsi, even apha eJungle Village zinintsi kakhulu. So zezo nto zinjalo endinee-challenges zayo. Nabantu abathengisayo ke on Mondays, nam ndithengisa on Monday, but asithengisi into eyi-one. But into eyenzekayo zezona zinto endibonayo uba ziyandibetha, ukuba sithengisa sibanintsi le nto on Monday.
but asithengisa into eyi-one. Apha uyahamba uyothenga into yakho yosela kuloo ndawo uthenga kuyo, wamkelekile. Uze nephula box yakho uzophola, uhlale apha nathi uzi-enjoye ngephula box yakho, uhlambise imoto phakathi evekini. Nge-weekend uhlambisa imoto, uyazi-enjoya ngee-drinks zakho ozithengileyo. Uzawufika ndikhona ke apha all the time. Kwiinto ezidibene nenyama, inyama yona iba khona Mondays only, asikabi nayo okokoko, but sisaphushela into yoba sivule into enjalo yoba inyama ngase siyipheke okokoko. I-challenge endinayo like ngabantu abathengise before kunam, abavule ikhawashi before kunam, and eyona challenge ndinayo into yoba abantu bathenga kude iziphuzo zabo. Xa sowufikile apha uphelelwe into yakho yosela, kuba nzima ukuba uyothenga into eselwayo uphinde ubuye uze apha. Yeyona challenge ndiqonda iyandibetha, but kwezinye iikhawashi indawo ekuthengwa kuzo into zosela zilapha close. Apha ku-2026 eyona idea ebendinayo endiyibawelayo, ndibawela utshintsho oqala apha ekhawashi. Kule khawashi yam kwenziwe into edibene uba kutyiswe abantwana, kwenzelwa abantwana into etyiwayo, ndakhe ndiphekele abantu for free ukuba ndidoneyithe kwii-families ekufumaniseka uba ziyasokola. But yinto endiyizamayo leyo, inyama endiye ndibe nayo like eshiyekileyo ndidoneyithe ngayo, ndiphise ngayo kumizi endibonayo uba iyasokola. So utshintsho ndilifunayo apha ukuba ii-families ezisokolayo nazo zikwazi ukubhenefitha kule khawashi. And le khawashi is not mine, ikhawashi yomntu wonke lena olapha around apha ezifunzana. If ufuna uza ne-idea yakho ungeza nayo senze utshintsho kwindawo esihlala kuyo. And apha ikhawashi enye into ebendiyinqwenela yinto yoba kubuye laa nto idibene nejim izokwenzeka apha ikhawashi, like ndenze i-aerobics. Utshintsho endinalo ndenze i-aerobics apha ekhawashi. Xa sivala ikhawashi kuze kungene i-aerobics for ijim, phupha lam lingacimi. Yeyona tshintsho endifuna lenzekile apha ekhawashi. Ndinqwenela into yoba kule khawashi ibe yikhawashi etshiswa kuyinyama. Sithengisa inyama, inyama enkomo, isoseji, wings, kojiwe apha. Abantu bazokwazi uzohlala apha bazi-enjoye. Lelona phupha lam elo lizawuba yitshisa nyama apha ekhawashi. Into esizenzayo apha, sihlamba imethi, imethi yasendlini siyayihlamba apha ekhawashi, siyazihlamba neesofa. Siyakuzela endlini, uyasifowunela, inamba yethu izawuba khona. Enye into esiyenzayo ne-roof, siyayihlamba i-roof. Imoto siyakwenzela ivaley. Enye into ebingumnqweno wam nayo siyenze apha ekhawashi, ii-event zakhe, ii-heritage sifuna uzenza singabantu abatsha plus. So enye into esiyibawelayo siyinto ezidibene nee-holidays sizi-athende singabantu abatsha, sizenzele apha ekhawashi. Yonke into yomntu omtsha ofuna yenziwe siyenzele apha. And then enye into esizawuyenza apha ekhawashi ikuba ufuna kwenzela i-birthday, ungeza apha kuthi uzocela indawo, ubeke intente yakho. Ukuba ufuna ukwenza umtshato, whatever nto ufuna uyenza, wena cawa apha ekhawashi ngexesha loba ikhawashi kumfuwe wonke umntu. So ispace siyakuvumela, ungazokonektha umculo wakho wecawa, ungazongena icawa yakho nentente yakho, whatever nto ichaphazela umhlali yamkelekile apha ekhawashi. Ukuvula kwethu apha ekhawashi sivula ngo-7:30, siyavala ngo-8 xa kuqala uba mnyama apha esama. Siphinde Monday xa siphekayo, imbiza yam ndiyayiqala ngo-9, ngo-12:30 ndiyaphaka, ndiyaqala uthengisa inyama yam. Inyama yam ke iyaleqwa kuba inqabile igusha, ileqwa kakhulu. So ithi kubetha oo-3 no-4 iyakwazi uba seyiphelile, but ungafowuna ubuze uba isekhona okanye iphelile na, still wamkelekile. So into eyenzekayo apha kaPhiwe siyonwaba,
sitya inyama, amathambo ngendlela erayithi. But ke ngoku into eyenzekileyo ne apha phaa phakathi evekini kuye kwawa iphahla kuye kwawa iphahla ngomoya ne. So ke ngoku siyakhathazeka singamahlaba lapha etoilethini because sifuna uxhasana noAphiwe because ngumntu wethu indawo esonwaba kuyo, akathengisi tywala, siza notywala bethu. It's not like we're drinking beer, Nene. This is a small business. This guy is trying everything, ne? And employed many guys, ne? This guy has employed, I think about 4 guys, ne? Yes. Yeah, and it's paying those guys, ne? What do you like car wash? Personally, Nane, I put a car, ne? I put a car, this guy, ne? I wash my car every day because I'm doing Uber, ne? For people from Uber, ne? Because you can't just let's say now. Those people, they like a clean car, you know. So up here when is going to car wash, ne? So this guy, ne, is giving everything. It's a car wash, but I think this guy, ne. Monday apha kwaPhiwe ne. No, what is happening on Monday, ne? This guy is trying everything. It's trying everything to make the business, ne? Right, ne? But on Mondays, ne, it's not my time on Mondays, ne? Yamatambo, but one thing I want to say, ne, this guy, ne, I think we need the funding. Sure. I need the funding. That's because you can't just to build the car wash on your own. Yeah. I think we need the funding. Yeah, ayoneli ukwenza izinto zakhe zemfuno zalapha ekhawashi. And kumanje apha kwaPhiwe uAphiwe uyazamela ezibani zibonela nani sonwabeni kube mandi abantwana bendabuko bezama into sihlaleni apha qha uye wasilela imali akabi nayo inapho. But iipali ndiyazibona nani. So uba ninganako mnikeni isponsor uAphiwe aphumelele because uyonwaba. Yena Eva ne azuthi une potential yabona, but akanamali ne. Then the funding yena. APhiwe amakhaya asokolayo uyakwazi uwaphakela isitya ayobapha kuzibalale betyile. Umzekelo uphakela into so siyavuya ngoba nize apha uba ningule SABC okanye ninguntoni. Siyavuya because singabaxhasi bakaAphiwe and then ke ngoku sifuna nathi